mubasyarah, kaifa yusyriqu qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atih, am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi syahawatih, am kaifa yatma'u an yadkhula hadratallah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatih, am kaifa yarju an yafhama daqaiqal asrari wa huwa lam yatub min hafawatih. Hikmah yang ke-13 berkaitan dengan nang sebelumnya tentang uzlah, tentang khumul, tentang tafakkur, ya kah? Jadi di sini lebih mendalam lagi membicaraakan tentang problem, penyakit, persoalan hati, atau bahkan keluhan-keluhan urang nang biasanya handak menuju, mendatangi akhirat atau handak memperbaiki diri tapi kesulitan, kesusahan, ya kah? Ketika inya mendangar nang baik, hadir ke tempat yang baik, hatinya merasa semangat akhirat, ya kah? Hampa urusan dunia, hanyar keluar dari pengajian, ubah pulang hati, kumat pulang, ya kah? Jadi jar sidin, ya kah? Kaifa yusyriqu, bagaimana bisa bersinar atau menjadi terang suatu hati nang bayangan-bayangan alam semesta, bayangan-bayangan dunia dengan segala pernik-pernik dunia terbayang atau terekam jelas di dalam cerminan, lapisan cermin hati inya. Atau bagaimana bisa seorang hijrah atau rihlah berwisata mengenal Allah, mendatangi Allah, sedangkan inya masih diborgol, diperbudak, diikat oleh syahwat-syahwatnya yang menempeli hatinya. Atau bagaimana bisa seseorang kawa masuk hadratullah, artinya masuk ke masjid. Masjid itu kan rumah Tuhan. Hakikatnya orang hadratullah di sini, bangunan masjid itu dianggap rumah Allah itu secara zahir aja. Hakikatnya masjid nang kita datangi itu hanya perantara di antara perantara-perantara supaya kita masuk di dalam hadratullah, apa, yaitu masuk wilayah hadrah hadratullah. Hadratullah itu apa? Makam muraqabah kah, makam musyahadah kah, atau makam mukalamah kah, atau makam fana? Nah, ini supaya ilmu ini penting walaupun kita masih jauh atau kita ini merasa ngalih, sulit, mun kada diberi taufik rasa ngalih. Setidaknya kita tahu ilmunya, jadi kita kada kawa dibunguli urang, urang nang ngaku-ngaku sudah makam fana, wahdatul wujud, ilmu sesat itu, atau makam musyahadah sudah. Apa garang makam muraqabah musyahadah itu? Ada memang hadis Rasulullah. Rasulullah itu ketika didatangi Jibril, Jibril berupa manusia di tengah sahabat. Lalu jar Jibril tadi, "Apa itu Islam?" Dipadahi Nabi, "Islam ini, ini rukun Islam, kaini, kaini." "Apa itu iman?" jar Jibril, "Itu ini, ini, ini," jar Rasulullah. Lalu ditakuni Jibril pulang, "Apa itu ihsan?" Jadi ada Islam, iman, ihsan. Ihsan itu jar Rasulullah, "An ta'budallah ka'annaka tarah," ikam beribadah lawan Allah seakan-akan ikam melihat. Allah. Fa in lam takun tarah, minimal mun ikam kada malihat, fa innahu yarak, inya malihat ikam atau parasa kita selalu dilihat Allah. Itu namanya makam muraqabah. Kalau orang nang seakan-akan melihat Allah di dalam setiap benda-benda atau di setiap alam semesta dengan mata hatinya, itu namanya makam musyahadah. Kena diperjelas lagi maksudnya apa melihat Allah di dalam setiap dunia nang inya lihat dengan mata atau inya dangar atau inya, ya kah? Jadi makam muraqabah, musyahadah, apalagi itu semuanya memang apa, makam yang dijelasakan di dalam ihsan tadi, ya kah? Islam, iman, ihsan. Nah, jadi jarnya, kayapa urang handak masuk ke dalam masjid Hadratullah, inya balum bersuci dari junub. Junub apa? Junub jima kah atau junub mimpi basah? Junub kalalaian, lengah, lupa lawan Allah Ta'ala. Makanya ada ayat Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus shalah," wahai orang beriman, itu ayat itu turun mengharamakan khamar. Arti terjemahnya kan, wahai orang beriman, jangan memaraki salat kalian dalam keadaan mabuk sampai kalian sadar apa yang kalian baca, wala junuban, dan jangan sumbahyang dalam keadaan junub. Ulama ahli hakikah itu menafsirakan ayat itu dengan tafsir lain pulang, tafsir nang hakikat. Tafsir hakikat apa? Wahai orang beriman, kalian tidak dapat masuk ke dalam hadratullah atau makam muraqabah musyahadah tadi, salah, berhubungan kuat dengan Allah. Salah itu aslinya hubungan, wasala yasilu, hubungan silah dengan Allah. Kalian dalam keadaan sukara, mabuk. Mabuk apa? Mabuk dunia. Nang inya kada sadar mengerti apa yang inya baca, apa yang inya dangar dari firman Allah. Wala junuban, atau dalam keadaan junub. Junub daripada ghaflah tadi, lengah, lalai, lupa lawan Allah Ta'ala. Jadi itu hakikatnya tadi. Zahirnya menyinggung masalah mabuk minuman, lain mabuk minuman. Am kaifa yarju, maka atau bagaimana bisa seorang memahami rahasia-rahasia ketauhidan, rahasia-rahasia ma'rifat Allah, inya haja balum bertaubat dari hafwah maksiat-maksiat yang melalaikan inya daripada Allah. Kita permudah, ya kah? Istilahnya, ya lah, kita permudah maksud dari Ibn Athaillah nih. Ibn Athaillah nih handak menjelasakan, Imam Buti mensyarahakan tentang apa garang fungsi akal, apa garang fungsi kalbu. Nah, ini kehidupan dunia ini hakikatnya semunyaan tergantung hati kalbu ini. Lain jantung nang sebelah kiri, akal lain, maksudnya utak nang di kepala lah lain. Jadi jar Rasulullah kan, "Inna fil jasadi mudghah." Di dalam jasad manusia itu ada segumpal darah, jar. Tapi hakikatnya lain gumpal darah jantung yang dimaksud Nabi, tapi wadahnya di situ. Idza saluhat, kalau hatinya, kalbunya bagus, jasadnya ikut bagus. Kalau kalbunya rusak, rusak jasadnya sebagian. Jadi jar ulama, manusia itu dikatakan manusia bukan karena jasadnya. Inya bisi batis, kemaluan, tangan, talinga, itu binatang gin, hewan gin bisi. Sama aja kaya binatang, kadada gunanya, cuman bentuknya banar ai tabagus. Padahal daging, darah, tulang sama aja kaya binatang. Yang maistimewaakan kita Kita jadi dimuliakan sebagai manusia karena dua, akal lawan kalbu. Akal apa fungsinya? Kalbu apa fungsinya? Nah, ruh ketika masuk ke dalam jasad, ruh itu ketika jua masuk ke utak kita, akhirnya utak menjadi wadahnya akal. Lain utak nang akal, lain. Iwak gin bisi utak, pepuyu gin ada bisi utak. Tapi utaknya manusia itu akal, tempat wadahnya akal. Akal itu adalah bagian daripada ruh yang dimasuki, yang memasuki jasad. Ketika ruh itu masuk ke, mengenai, meliputi segumpal darah yang ada di sebelah kiri dada, yang di belakang paru-paru, muncullah yang namanya kalbu. Jadi kalbu itu bukan benda sebetulnya. Akal itu bukan benda. Itu rahasia Tuhan, ruh. Nah, akal itu fungsinya wa'i lawan idrak, mengenal dan menyadari, membedakan mana salah, mana bujur. Itu kalau akal. Makanya mun kita melihat orang pina kelakuan pina membala, kada baakal masih, atau masih kananak jar kada baakal. Akal itu fungsinya wa'i lawan idrak, mengenali yang baik dan buruk, mengenali yang salah lawan bujur. Tapi akal itu perlu cahaya ilmu, perlu bahan bakar supaya inya lebih berfungsi dengan baik. Inya kalau akal itu memang bahasa kita lah anggap mesin untuk membedakan mana baik dan buruk. Tapi tanpa ilmu bisa aja kena tersesat, bisa aja kena salah, perasa bujur. Tapi ketika diisi dengan bahan bakar ilmu, maka inya akan lebih bercahaya akalnya, artinya lebih tarang, ya, ke senter itu lebih nyarak, lampunya nyarak. Kalau kalbu itu tempatnya awatif wal wujdan, tempatnya perasaan. Jadi semua perasaan nang pian rasakan, cinta atau benci, takut atau wani, mengagumi atau menyayangi, segan, hormat, maagungakan, mentakzim, membesarkan, itu wadahnya di dalam hati. Itu berwadah di dalam kalbu. Jadi kalbu ini kada bisa membedakan mana bujur, mana salah. Kalau akal fungsinya, makanya jar mustahil akal itu mendustakan kebenaran. Abu Jahal, Abu Lahab, inya tahu bahwa Nabi Muhammad kada berdusta. Tapi inya bebisik bedua, ujar salah satu riwayat. Jar Abu Jahal, bujur-bujur aja nah, hapai, percaya kada ikam bahwa Muhammad itu dasar nabi kada berdusta? Jar si Lahab, kada bisa pang berdusta, kananak ngitu. Kada bisa, inya mulai anum, mulai bujang, binian kaya apa, ya kah? Kaya apa aja bungas dihandaki binian, inya digodai apa, inya kada pernah berdusta, kada pernah membunguli urang, kada pernah bahianat, nyata-nyata Al-Amin sudah. Lalu pang kaya apa kisahnya? Jar Abu Jahal, aku kaitu jua pang, padahal percaya aja pang dalam akal. Makanya ada Quran, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Inya tahu bujur, lebih kenal Nabi Muhammad dibandingkan kenal anak-anak inya, bubuhan pendeta-pendeta. Ya, pendeta itu inya sudah ada di kitab, ada ciri-cirinya, nyata sudah. Lalu apa yang maulah Abu Jahal, Abu Lahab dan nang sama dengan buhannya itu kada percaya? Sebetulnya inya percaya tapi kada mau mengakui. Kenapa? Hati inya takutan kehilangan kehormatan, pamor, tahta, ya kah? Karena kalau inya mengaku jadi pengikut, mengakui bahwa Nabi Muhammad itu bujur, kada berdusta, otomatis jadi bawahan. Mun jadi bawahan, kada jadi tokoh masyarakat. Jadi akalnya menerima Nabi Muhammad bahwa itu adalah membawa kebenaran Nabi, tapi hatinya masih diborgol, diperbudak dengan syahwat yang menggebu-gebu, cinta dunia nang menggebu. Jadi kadang kita menolak, akal kita membujurakan bujur urang jua, tapi nang ngaran hati nih sudah hirang atau ujar kita diborgol, akhirnya gengsi mengakui urang bujur, ya lah, sarik. Nah, sarik itu ya karena sarik itu urusan perasaan kada? Perasaan. Jadi cinta, kasih sayang, menyuka, suka, mengagumi. Itu sebabnya kenapa rancak urang bertabrakan jar. Tahu ai jar laki itu kada baik gasan aku. Tahu ai jar binian itu kada baik. Tahu ai aku bahwa kuitan ridha Allah di dalam ridha kuitan, kuitan kada merestui, kada bagus akhirnya, tahu ai jar. Tapi ini nah ngalih banar. Ya kah? Ya kah? Jadi akal itu sifatun kasyifah la mu'athirah. Akal itu sifat nang menerangi tapi kada kawa memaksa. Ulamaun nafs, jar Imam Buti, ahli psikologi, barataan sepakat bahwa mayoritas kebanyakan manusia yang mendorong inya bagawi, bacangkal, apakah gawian jadi ibu rumah tangga nang rajin kah nang apa, itu dampak dari dorongan hati, bukan dorongan akal. 70% setiap kegiatan, aktivitas, kerajinan, perbuatan yang kita gawi, yang maulah kita semangat nih, yang mendorong kita semangat, apakah nang digawi, pokoknya semangat, itu 70% dorongan kalbu, hati, 30% dorongan akal. Minoritas atau ada kada banyak, kada sampai seperapat, ujar hasil survei. Kada sampai seperapat manusia itu mengikuti dorongan akal daripada nafsu, daripada kalbu. Makanya orang sukses atau orang berhasil atau orang wali itu kan jadi entah itu urusan dunia atau urusan akhirat. Artinya kalbu senang lawan nang ngaran berabah, nyaman-nyaman. Kalbu benci lawan yang namanya begawi, bauyuh, bapanas-panas, ya lah. Akhirnya itu deh, ada orang nang kada tahu ai uyuh, tahu ai sakit, tahu ai maharit, tapi tetap memilih panggilan akal daripada panggilan kalbu. Maka jar Imam Buti, andai kata manusia kada usah banyak-banyak, ya kah, separuh gin, sepertiga gin mengikuti suara akal, dorongan akal, insya Allah kada nang kaya kita lihat wahini, urang babunuhan, perang dunia, perang pertama, perang dunia kedua, kena bakal perang dunia ketiga. Nang urang pina hakun haja nang habis nyawa, yang penting barabut lahan, dan selanjutnya, dan seterusnya. Nah, jadi kiblat apa, akal. Jadi ketika umumnya kita nih, kita ini supaya kita ini tahu barataan mana bujur, mana salah, apalagi nang sudah umur 40 itu balagha asyuddah, sudah batas maksimal kesuburan kedewasaan akal antara 33 atau 40 tahun, antara 30, 33 dengan 40 tahun, ujar ahli tafsir. Ya kah? Artinya, apalagi 40 ke atas kira-kira sudah. Nah, tapi kenapa sorong kada mau berangkat, kada mau suluk ke akhirat, kada mau maharit, kada mau bajuang? Kenapa masih kada kawa maninggalakan hobi, kebiasaan? Kenapa masih masa kecil kurang bahagia? Kenapa masih 50 sumbahyang habis waktu, kada kawa melepas stick PS4? Ya, kenapa masih? Akal tahu aja mana bujur, mana surga, mana neraka, mana salah, mana dosa, tahu aja. Tapi nih, kalbunya sudah, nah, maka jar Tuhan, "Ma ja'alallahu li rajulin min qalbaini fi jaufih." Kadada manusia nang bisi hati dua. Hatinya cuma satu. Jadi, orang bijaksana atau orang-orang nang arif billah itu, atau orang-orang nang sudah wasil kepada Allah atau sulukkah mendatangi Allah, mendatangi akhirat, mereka dikendalikan, akal mereka mengendalikan kalbunya, hatinya, bukan hatinya nang mengendalikan akalnya. Jadi kita disuruh Allah Ta'ala untuk mengikuti kendali akal, akal nang mengontrol hati, bukan hati nang mengontrol akal. Bebinian tah bisi anak, ya kah? Lalu hanyar ini keluhan rata-rata, entah orang di luar, entah di sini, wali santri yang anaknya bulak-bulik. Anak ulun ni ngalih banar, wayah HP haja 24 jam nang dipingkutinya. Ulun ni handak ulun tangati apa, kada purun. Kanapa kada purun? Ni pang nah, maras, sayang. Padahal akalnya tahu aja ngaran kuitan nih bahwa HP merusak anak, merusak mata, merusak radiasi, apa, anu, belajar kada mau lagi, mengaji kada mau, melihat video-video dewasa, melihat nang kada baik, ya kah? Tahu aja, tapi dikendalikan oleh hati, kalbu nih. Makanya agama ini jaka dibawa oleh pembawa agama ini dengan hati memaras. Orang mencuri, nyata-nyata mencuri nang jelas-jelas kada purun motong tangan inya, kada, orang membunuh besinghaja, beniat maapa, kada dikisas, kada di apa, panggal gulunya misalnya atau dihukum mati. Kenapa? Maras, ya kah? Karena kalimpatan maras, kadanya ulun menyuruh supaya pemerintah wajib menerapkan hukum itu pang. Kada, ini masalah panjang, ini masalah perlu bahsul masail, diskusi. Maksud ulun tuh, kita rancak kanapa lawan anak membiarakan inya tersesat, tapi tahu aja bahwa nang pembiaran itu bakal merusak inya di masa tuha, masa remaja gin rusak. Ya, itu tadi. Maka akhirnya Allah Ta'ala menciptakan orang tua kita itu beda jenis. Yang satu binian nang lebih cenderung ke apa, hati inya, kalbunya, kasih sayangnya. Yang satunya lagi lakian. Satu binian, satu lakian. Adam dan Hawa. Jar anu, lain Adam dan Asep. Mun lakian sasama lakian, karas kajung kina anaknya. Sama-sama keras. Mun binian sama binian, lesbi kah apakah bahasanya, LGBT kah apakah, binian sasama binian anu pulang, ya kah? Nang ngalih ni mun nang uma kada purun, nang laki pulang, nang abahnya pulang kada pemurunan, habis dah. Padahal nang lakian itu bukan keras, orang tegas karena inya tahu nang terbaik bagi anak. Hati gin mangaran lakian ni maharit ya lah. Kada purun melihat anak nangis diambil HP-nya. Kada apa jadinya, apa, sakit ya lah hati melihat. Tapi masih lakian ni lebih tegas, inya lebih Ya, walaupun tadi ada jua lakian nang menyalahi kebiasaan, yang hati jua masih kada kelimpatan sayang. Jadi sebetulnya lain sayangnya nang salah atau kelimpatan, tapi akalnya kada mampu mengendalikan. Nah, jadi lebih baik inya sakit wahini, sedih wahini, biar ha anak pian menangis, bersih mata, keluar kuman-kuman mata, lihatakan aja nangis. Lamun salah jangan dibiarakan, lamun ini didukung, lamun ini dibimbing, lamun ini disayangi. Tapi mun salah jangan ditoleransi, artinya bukan dipukul, ditinjak, di-smackdown, kada. Maksudnya itu dicegah inya. Kaya Allah Ta'ala jua mencegah pian dari hal-hal yang bakal mencelakai pian. Nah, jadi ini nang perlu masalah problem nih. Nah, maka jika orang awam, apa, nafs, apa, kalbunya mengendalikan akal. Kalau orang bijaksana, orang arif billah atau orang ini akalnya nang, apa, mengendalikan. Nah, jadi lakian itu bisi perasaan sama, hati kada pemurun, bahkan menangis masuk ke kamar WC melihat anak biniannya dikawini urang sudah, masuk ke WC menangis, kada maunya di hadapan anu nangis, ya kah? Mun nang uma ni kada kisah, dikit-dikit nangis. Jadi wajar binian lah. Nah, jadi jarnya kalbu itu, hati itu kaya papan lapisan cermin. Napa nang rancak, apa, dimantulakan jar. Napa nang inya dilihat, inya itu direkam. Jadi kalbu ini bisi daya merekam, men-scan, tahu ya kalau scan, ya kah? Dengan cepat dan apa, nampak pulang. Ya, kaya itulah hati sudah. Nah, jadi jarnya maka kebanyakan orang telah tahu nang baik, tahu nang salah, tapi kada wani menggawi dan kada wani meninggalakan nang salah. Bukan karena hatinya kada menerima, akalnya kada menerima, tapi karena hatinya kada tahan. Berarti yang perlu dikaji, yang perlu diobati, nang perlu diterapi itu adalah hati, ya lah. Itu sentralnya. Itu nang jar Nabi, nang kada bisa tasalah, kada bisa berdusta. Mun hatinya, apa nang di hati itu pang. Nah, berarti sekarang tujuannya adalah atau kuncinya adalah musti hati itu dilurusakan dulu kiblatnya, supaya kita kawa purun lawan diri sendiri ini, supaya mau maharit, mau mangurangi kah barang ketergantungan, kecanduan atau mabuk dengan dunia tadi, wa antum sukara. Nah, jadi akal itu, ketika akal itu menyinari, menyentak, apa, sintar bagi kalbu. Ini kalbu nih inya napa nang menyamani dikatujuinya, napa nang maulah sakit dibencinya, napa nang mun ada urang nang memberi napa nang inya kehendaki, diagunginya, dikaguminya, dibesarkannya, ditakzimakannya. Itu semua rasa-rasa sifat itu, rasa-rasa itu wadahnya di dalam kalbu. Nah, akal ini mensentarinya namanya. Nah, ini salah. Tahu ai aku salah jar kalbu, tapi nyaman. Tahu ai itu bujur, tapi sakit mun diambil. Nah, sakira lebih tarang, akal itu wajib diisi tadi dengan bahan ilmu. Ilmu ini makin menampakakan mana nang hak, makin kuat, makin banyak ilmunya, makin nyarak akal itu. Jadi akal itu inya mengirimi, mursilah, mengirimi sinyal, mengirimi sinyal kepada kalbu, sinyal berupa ilmu dan kebenaran. Ya kah? Makanya bedanya Abu Jahal lawan Umar bin Al-Khattab, sama-sama ngaran Umar yang sama-sama handak membunuh Nabi. Tapi kenapa Umar bin Khattab lebih keras lagi daripada Abu Jahal. Nabi mendoakan, jar Nabi, "Ya Allah, bagi hidayah ke salah satu di antara dua Umar ini." Abu Jahal namanya Umar kah rasanya lah. Nah, anu, Umar bin Khattab, Umar jua. Salah satu barang, jar Tuhan, Nabi berdoa. Sekalinya hidayah, doa hidayah itu kena ke Umar bin Khattab. Padahal Umar bin Khattab lebih benci, lebih nekat hendak membunuh Rasulullah. Abu Jahal kada terpikir, kada wani membunuh Rasulullah. Kenapa di zaman jahiliyah atau di zaman Nabi nang lagi di, kan pian pernah lah terpikir kenapa di dalam sejarah urang kada berpikir membunuh Nabi, ranai selesai musyrik nih, ranai bunuh, ranai. Kenapa maharit sampai Nabi akhirnya lolos ke Madinah, macam-macam bisi pengikut. Kenapa? Karena adat istiadat orang Badui atau orang jahiliyah itu dahulu sistem suku, suku dan kubu. Suku-suku ini inya ada bisi, bahari kada ada polisi, kada ada presiden, kada ada DPR, MPR, tentara, lalu pang hidupnya ya kayak tadi, hidup sistem suku. Siapa nang sukunya kuat, hartanya banyak, itu nang kuat. Jadi Rasulullah ini sukunya atau kabilahnya dari buhan Abu Talib, Abu Hashim, Abdu Manaf, Quraisy. Ini kan orang kada wani membunuh nang situ sini, harus nah. Umar bin Khattab wani handak membunuh Nabi. Jadi dipadahi urang, waninya ikam handak membunuh Nabi Muhammad. Muyak aku sudah, jar. Gara-gara Nabi Muhammad kita ini wahini binian lawan lakian sesama suami istri pecah belah, sama-sama handak membunuh, pasar lagi daur, ini menciptakan perbedaan. Jadi gara-gara Nabi Muhammad ini, gara-gara si Muhammadnya, jar Umar bin Khattab, kita ini perang saudara, konflik kita ini jadi bakalahian. Padahal dahulu rami haja sudah, wahini kacau, ekonomi terancam, macam-macam. Jadi ini maulah daur haja Muhammad ini, bunuh haja. Mendatangi, jadi dipadahi urangnya, kada berpikir, berpikir Umar ai. Ikam mun wani membunuh Muhammad, ikam dibunuh satu suku Banu Hashim, Bani Muttalib. Hati-hati ikam, keluarganya banyak. Biar ha, jar Umar bin Khattab. Demi kebenaran, ayu ha aku mati. Nah, jadi bedanya di mana Umar bin Khattab ini dapat hidayah, Abu Jahal kada. Ini contoh orang keras, apalagi orang lemah lembut kayak pian. Ya. Orang keras nih, orang keras dan berpikir membunuh, berniat membunuh. Bedanya di mana? Umar bin Al-Khattab, inya di dalam akalnya inya mencari kebenaran. Bukan karena hatinya minta hormati atau minta takutan kehilangan musuh atau kehilangan pengikut, kada. Hatinya, apa, akalnya inya mencari kebenaran dan inya merasa bujur. Beda dengan Abu Jahal, Abu Lahab nang kada dapat hidayah, inya akalnya tahu nang bujur, tahu bahwa Muhammad itu orang jujur, tapi hatinya sombong. Kalau Umar bin Khattab bukan hatinya sombong, tapi inya dasar terdoktrin, inya kada pernah pang lagi masa kecil bakawan lawan Rasulullah. Jadi inya kada tahu bahwa Rasulullah itu masa lalunya orang jujur. Nah, kayak itu caranya mun kita melihat orang ini masa mudanya atau ini jujur. Nah, berarti kalau tuha inya jujur jua. Nah, jadi Umar bin Khattab ini keras kayapa aja hatinya, benci kayapa lawan Nabi, tapi inya membela kebenaran, mencari kebenaran, dapat hidayah. Mandangar, masuk ke rumah adingnya, macam-macam, nang kisah nang ma'ruf sudah. Mandangar ayat Quran, akal inya menerima, aku kada pernah mendangar nang kaya ini. Ini kada manusia biasa nih nang menurut nang ayat-ayat Quran nih. Gara-gara inilah Muhammad nih jadi handak dibunuhi urang. Aku kada pernah mendangar. Percaya inya langsung. Ini kada mungkin mun kada nabi. Seketika itu jua inya masuk Islam. Jadi pian hati keras, tapi akal memang parasa pian bujur, masih ada harapan kita. Nang ngalih ini hati kita, hati kita lembut, lemah lembut, bepender gamat, ya kah? Tapi akal, ya kah, tahu urang bujur, tapi hati nang lembut ini ada sombong, rasa gengsi. Walaupun perawakannya, bahasanya lembut, tapi ada sombong, urang ngalih. Ngalih orang ini dapat, apalagi sudah akalnya anu, hatinya keras pulang, ya. Jadi ini masalahnya. Nah, jadi kembali ke hikmah tadi. Nah, maka setiap manusia itu menjadi sempurna kemanusiaannya ketika memiliki akal nang bisa menyadari, mengenal tiap sesuatu, dan punya hati nang penuh rasa cinta, benci, dan, nah, sekarang setiap orang punya kalbu pasti punya cinta, ya kada? Nah, ini tahapan nang kedua pulang kita membahas. Pian, siapa aja di dalam dadanya itu ada hati, ada kalbu, pasti ada cinta, ada benci, pasti. Pasti aja sudah. Cuman masalahnya napa nang dicintainya. Urang cinta akhirat, kita cinta jua, tapi cinta dunia. Misalnya, ya kah? Setiap hati, jadi bedus atau salah paham kalau kita memahami si manusia itu, jar, kadada rasa benci sedikit pun di dalam hatinya, salah itu. Ya kah? Setiap manusia, Nabi Muhammad kah sekalipun, di dalam hatinya ada rasa benci, tapi nang dibencinya itu sesuatu nang dibenci Allah Ta'ala, maka jadi pahala ibadah. Marah. Tiap hati, ngarannya hati itu sudah sepaket lawan isi-isinya. Mau pang hatinya ada, rasanya ada nang tertinggal. Kada mau. Jadi tiap hati itu ada rasa. Jadi tiap manusia itu bisa sarik, bisa emosi, atau bisa benci, bahkan bisa hiri dengki. Toh, Nabi Muhammad bisa hiri dengki, tapi hadang dulu, nang dihiriinya itu apa? Dengkinya itu lain dengki nang, jar Nabi Muhammad, mudahan inya mati, kada, lain itu nang kami maksud lah. Jadi dengki anggap aja, dengki bukan hiri. Hasad itu hiri, dengki itu hasad nang salah. Nah, ulun ralat lah bahasanya. Dengki itu adalah gambaran pahaman sebaliknya daripada hasad. Hasad itu ke ini, apa itu hasad? Ulun melihat pian ada bisi rumah ganal, mudahan aku kaya inya ada bisi rumah. Itu hiri. Baikkah burukkah? Tergantung. Kalau aku hiri lawan pian urusan keduniaan, dianggap buruk. Tapi kalau ulun hiri lawan pian karena dua, Nabi madahkan la hasada illa fitsnatain. Kadada hiri nang bulih kecuali hiri lawan urang nang diberi Allah Ta'ala ilmu dan inya kawa maamalakan, malajari urang misalnya, itu beilmu dan maamalakan kaitu aja tah. Lalu kita hiri lawan orang itu, itu hiri nang berpahala, ibadah. Kedua, orang nang rajulun atahullahu malan fasallatahu ala halakatihi fil khair. Orang nang diberi harta banyak tapi hartanya kada pernah digunakan untuk maksiat, untuk macam-macam, tapi digunakannya untuk yang memerluakan, menolongi orang. Hiri kita inya bisi duit, pemurah, lain karena duitnya lah, tapi karena pemurahnya, karena inya menggunakan untuk kebaikan, maka itu hasad, hiri nang dipuji tuh Tuhan, dapat pahala. Adapun hiri karena urusan keduniaan, bados apa, bapahala kada, badosa banar kada. Selama apa? Selama kada limpat. Kalau hasad ini jangan dipelihara jua. Kalau hasad ini urusan dunia lah. Kalau hasad urusan dunia murni, dipelihara bisa menyebabkan dengki. Apa itu dengki? Inya ada bisi rumah, kita kada bisi. Inya bisi rumah ganal. Mudahan aku bisi rumah ganal kaya inya. Inya rumahnya kena gempa bumi, hancur, mati. Mudahan inya ni motor nang bagus kaya aku, aku bisi motor bagus kaya inya jua, inya tabrakan, mati situ, balangsat situ, ya kah? Itu namanya dengki. Jadi kita berharap supaya orang nang kita hiri itu diambil Tuhan, nah itu namanya dengki. Nah, Jadi ya kah? Nah, jadi ulun ralat lah hasad dan dengki. Nah, jadi hasad ada, iri ada, benci ada, marah ada. Cuman orang nang sudah kalbunya, hatinya, apa, akalnya dipenuhi dengan ilmu, lalu sehingga akalnya nang mengendalikan hati. Maka akal ini akhirnya mengendalikan hati supaya menyukai nang bujur, anu, benci lawan maksiat, marah lawan maksiat, marah lawan orang nang bersombong dengan maksiat, dengan ini, marah kepada sesuatu nang Tuhan menyuruh kita marahi, kita benci, itu namanya, itu contoh akal mengendarai, mengendaliakan kalbu, lain kalbu nang mengendalikan akal. Ya kan? Nah, jadi itu. Jadi tiap manusia punya kalbu, pasti itu satu kalbu itu sudah sepaket lawan isinya. Apa isinya? Semua rasa-rasa tadi. Awatif, hati nurani, wujdan, maras, kasihan. Fir'aun gin, anu, pemarasan orangnya. Jangan dikira Fir'aun tuh kada maras. Yang nyata dulu maras lawan diri sendiri. Iya kah? Lembut, makanya orang bisi sifat lemah lembut. Pemarasan, ya kah? Pemarasan kah? Atau anu, orangnya kada pemurunan. Pemarasan dan kada pemurunan itu kadang buruk. Ya tadi kita melihat, coba melihat si A membunuh si B, lalu si A ini menyesal, menangis, kuitannya menangis. Kita melihat, padahal inya kada tahu, inya hukum syariat ini wajib dikisos, wajib membulikakan atau membalasakan haknya si korban, keluarga si korban. Hukum syariat misalnya ini harus jua. Kita boleh, ya kah, ya kah, jadi keluarga si mayit boleh menuntut nyawanya jua nang diganti atau ganti 100 unta. Tapi kita, misalnya kita maras lawan nang menipu, nang membunuh. Jadi anggaplah kita maras lawan orangnya, orangnya kada bertaubat. Misalnya lah, nah, kita maras lawan orang nang kada bertaubat. Kasihan jar inya, ya kah? Maksudnya kada bertaubat tu maksudnya inya kada mengaku salah. Lain orang bertaubat, kita maras mendoakan mudahan dapat hidayah, mudahan aja nang terbaik misalnya, ya kah? Tapi ini orang memang kada mengaku salah, kada, ya, apa nang dimarasi, salah jadinya. Nah, jadi intinya tuh semua kita ini bisi perasaan, kadada istilah rasa nang baik atau buruk, tapi kamana menggunakan. Rasulullah itu marah besar, muha sampai habang melihat ada orang nang maulah umat benci lawan agama. Nah, ini harus paham intisarinya. Rasulullah melihat ada orang maimami, ya lah, rakaat pertama surah Baqarah, rakaat kedua Al Imran, urang bejauh. Yang sumbahyang ini bejauhan. Jadi Rasulullah apa? Sarik sampai habang muha. Afattanun anta, ikam ni ahli fitnah, ikam tukang fitnah kah ikam? Ikam handak maulah orang benci lawan agama, ikam handak maulah orang bejauh kah dari agama, ya kan? Apa ilmu nang kita ambil di situ? Bahwa kada masalah maimami urang, khatib Jumat nang mempersulit urang, menyusahakan haja, maulah urang jadi koler sumbahyang Jumat. Ya kah, nang kapanjangan sampai kada tahu di diri, kada tahu di awak waktu, kada tahu di urang garing, ya kah? Urang nang misalnya maatasnamakan agama lalu mamburukakan agama, maulah urang jadi koler, anu, maulah urang jadi benci lawan agama, maulah urang jadi, intinya siapa aja nang memburukakan, merusak citra agama, Rasulullah marah besar. Jadi marah besar, sarik ganal itu kada salah. Yang salah itu kemana menggunakan, malah bisa jadi pahala. Jadi Rasulullah untuk diri sendiri, Rasulullah kada pusing, kada tapi marah, kada tapi dendam, ya kan? Walaupun andai kata marah ya wajar manusia, tapi sidin tetap kada pernah marah, apalagi benci lawan orang nang meneror diri sidin. Tapi kalau idza, apa, haqqullah lam yaqum ahadun li ghadabih. Mun urusan Allah Ta'ala, urusan agama, urusan orang banyak, sidin sarik ganal. Nah, jadi kita kembali tadi kepada hikmah nang 13. Nah, apa sebabnya hati jar kada mau tarang, kada mau bercahaya? Sebabnya karena embayang gambaran-gambaran, foto-foto, lukisan-lukisan di dalam dindingnya hati itu sudah, apa jar, menempel dengan lengket, berikit. Nah, apa sebabnya jadi sampai menempel dan berikit? Sebabnya karena syahwat-syahwat yang telah memborgol dirinya atau memperbudak dirinya. Artinya, syahwat nafsu. Nah, syahwat nafsu itulah nang maulah jadi di hati ini hibak lawan tanaman-tanaman, pohon-pohon keduniaan. Sebabnya tadi karena inya sudah pasrah lawan panawanan, ditawan oleh syahwat, diborgol oleh syahwat. Inya sudah kaya pasrah, kada kawa, kada tahan. Kanapa jadi sampai syahwat itu kawa memborgol, mengikat, memperbudak dirinya? Al-ghaflah anillah, ya kah? Nah, ini pulang. Jadi ini tiap hikmah itu tiap baris dampak daripada baris nang di bawah. Karena inya banyak lengah, lalai dari Allah Ta'ala. Apa sebabnya inya lengah, lupa, lalai dari Allah? Kathratul hafawat, kebanyakan maksiat nang dilanjurakannya. Nah, inilah catatannya, dilanjurakannya. Maksiat nang dilanjurakannya. Apa maksudnya maksiat nang dilanjurakan? Kaya ini. Nafsu mambawai nang nyaman, menjauhi nang sakit-sakit. Ketika nafsu itu menyuruh kita menyasah nang nyaman-nyaman, tabujur nang nyaman itu haram, tagawi maksiat, nauzubillah, tagawi maksiat. Gara-gara tagawi maksiat, nah, itu masalahnya. Ketika inya tagawi maksiat, apakah inya langsung bertaubat, menyesali, dan maulah, memasang janji lawan Tuhan kada handak lagi maulangi, ataukah inya tahu rasanya sakit menggawi maksiat, merasa bersalah tapi kada bertaubat? Nah, itu jar Imam Syafi'i, "Wa'lam anna ashabal harami awwaluh." Ketahui bahwa nang segala sesuatu yang haram itu sulitnya, beratnya di hati tagawi, merasa bersalah banar, berat di hati tagawi ketika pertama kali haja. Nang kedua masih haja lagi maulangi. Ya kah? Ya kah? Tsumma yashul, menjadi mudah. Rasa ringan di hati. Kada tapi berat-berat ai, tapi sedikit. Diulangi pulang ketiga kali, tergantung dosanya pulang. Dosa nang ganal bisa langsung mudah, kada ada berat sama sekali. Tsumma yashul, tsumma yustasagh, lalu mulai dicicip-cicipi, dirasa-rasakan. Dicicipi-cicipi, tapi ini pina anu sudah. Ampih nang rasa barat dan rasa mudah, bahkan mulai mencicipi, mulai merasa, mencari rasa, menikmati. Tsumma yu'laf, lalu dikatujui. Mulai sudah katuju, balum candu, balum, tapi masih manis ya. Tsumma yahlu, lalu terasa manis. Jadi maksiat itu ketika diulang-ulang, ulang-ulang, kada dibersihi, itu terasa manis. Tsumma yutba'u 'alal qalb, fataba'allahu 'ala qulubihim, jar di dalam Quran. Lalu menempel di hati, maksudnya menempel di hati, candu. Candu itu ayat lain. Nah, ini, "Kalla bal rana 'ala qulubihim." Nabi betakun, kenapa inya kada dapat hidayah? Bukankah mereka ini, ini nih? Jar Tuhan, kada kawa. Rana ala qulubihim. Inya sudah, hatinya itu pertama kali menggawi maksiat, hirang. Tergantung dosanya, dosa ganal, anu, titik hirangnya ganal jua. Jaka nang maksiat nang kecil, titik hitam, kada tahu ganalnya kaya apa, intinya kada ganal kaya dosa besar, kaya maksiat, maksiat nang ganal, maksiat kabair, zina kah apa ya kah. Nah, ketika karancakan digawi, inya baganal-baganal, babanyak-babanyak titik-titik hirang, sampai inya sudah tadi candu, sampai maliputi seluruh hati, sampai maulah tagar. Nah, tagar itulah nang kalla bal rana ala qulubihim. Tagar ini ngalih sudah. Kada lagi. Nah, makanya jar, akal itu inya ketika kita nih mendangar hal-hal nang baik kaya ini tentang dosa, surga, neraka, akal kita menerima kebenaran itu, lalu akal ini, apa jar orang, menggertak hati, handak umpat menanam bibit-bibit kebaikan. Tapi ketika hati ini sudah tagar, hirang, kada subur lagi, sasak, bingung akal ini mana mencari titik hibak, tanahnya sudah rumput kada kawa ditanami atau tanahnya sudah karas kaya apa ya kah? Nah, itu karena sudah Tsumma yatba'u 'alal qalb, tsumma yabhatsu 'an haramin akhar. Sudah candu dengan maksiat, candu dengan syahwat. Itu namanya diborgol, diperbudak syahwat. Tsumma yabhatsu 'an haramin akhar. Habis itunya sambil mencari pulang haram-haram nang lain. Nang tadi sudah dicandu, muyak mencari pulang. Ini muyak, ya lah. Karena nang ngaran hati atau nafsu itu pasti bisa muyak. Jadi dosa kan warna-warni, muyak pulang. Nah, limpat pulang, kalimpatan pulang, iya nang apa, kalbunya itu sampai menguasai akal sebagian. Akhirnya akal itu pun kada, ya kajar kita tuh sudah lumpuh. Apa tandanya lumpuh akal kita? Sa'asrifu an ayati alladzina yatakabbarun. Inya karena sudah hibak lawan dosa maksiat nang banyak banar nang kaya itu, maulah hatinya jadi kaya Fir'aun. Kada kawa salah dikit, digaru dikit, disikatnya. Kada kawa pina, kita padahal kada menyambati inya, kada menyerang inya, merasa tersinggung, sarik, membawa parang misalnya. Sombong, takaburnya itu, nauzubillah. Jadi ini efek. Iya kah? Nah, beda jaka nang mulai awal, ketika inya sudah tahu, menerima bahwa ini salah, akal tahu salah, akal tahu bahwa ini dosa, akibatnya fatal. Akal tahu bahwa kalau kita, nah ini, tiap perbuatan kalau dibari nang halal masih mencari nang haram, dosanya dua kali lipat, bahkan sampai nyawa. Contoh, ini contoh, bujang berbuat zina, bujang lah, artinya bujang maksudnya kada pernah kawin, berzina, nauzubillah. Hukuman sanksinya apa? Cambuk 100 kali. Tapi lamun urang kawin atau sudah pernah kawin, apalagi bebini. Ini kita anu, melihat nang wahini, anu, sudah rami banar orang bangga baselingkuh, main binian apa, janda lah, tante lah, apalah di internet. Ini fatal wahini. Orang nang sudah bebini atau sudah pernah bebini itu hukumnya muhsan. Orang muhsan kalau bezina apa hukumnya di fikih? Dirajam sampai mati. Nyawa sudah. Nah, dosa nang begitu ganal, begitu besar, urang mun kada tahu, ya awak, mungkin inya kada tahu akibat, anu, tapi mun urang tahu bahwa ini dosa besar, sampai nang dirajam mati, berarti kalau sampai nyawa tebusannya, berarti dosa besar. Tapi lamun ada nang tagawi, jangan bunuh diri, aku bunuh diri gin, kada dirajam urang, baik bunuh diri, salah. Taubat seganal-ganalnya, sebanyak-banyaknya, yang jelas dosa maksud ulun 10 kali lipat. Kenapa? Karena inya sudah dibarii, dirasaakan nang halal. Inya memilih nang haram. Nyawa urusan lain 100 kali, 1000 kali cambuk. Nah, iya kah? Lamun urang bujang mungkin tegawi itu, inya penasaran, handak mencari, handak cari tahu kaya apa gerang rasanya. Jadi dicambuk 100, oh mungkin itu mumpung masih bujang, ah, jangan jua. Itu ngarannya dosa dua kali lipat pulang, maremehakan. Nah, jadi menggawi dosa itu dosa besar atau dosa kecil tergantung dosanya, maremehakan itu dosa, maulah inya jadi dosa besar, ya kah? Nah, kita kembali ke awal tadi. Andai kata inya tegawi maksiat, lalu langsung bertaubat. Makanya, yang menjadi problem ganal itu bukan maksiatnya, tapi lengah, lalai, lupa sama sekali lawan Allah Ta'ala. Yang dampak daripada karancakan maksiat. Pahamkah? Artinya, maksiat itu memang salah, dosa, kada boleh, masalah jua. Tapi nang masalah nang lebih besar bukan maksiatnya nang Tuhan khawatirakan, nang kita takutakan. Tapi maksiat tegawi, kada bertaubat, dibiarakan, dibiarakan, dibiarakan sampai inya dasar bujur-bujur kada ingat lagi lawan Allah Ta'ala, lupa, bahkan menolak semua nasihat atau teguran. Itu nang dikhawatirakan, itu nang orang ini dikhawatirakan su'ul khatimah. Tapi kalau inya menggawi maksiat, dasar menyesal, merasa bersalah, merasa apa, bertaubat, ini masih dipanggil Tuhan dengan panggilan, "Ya ibadiyalladzina," apa, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim," wahai hamba-hambaku yang kelimpatan sudah menggawi maksiat, "la taqnatu min rahmatillah," jangan putus asa dari rahmat Tuhan. Masih dipanggil dengan hamba. Seburuk apa aja, seburuk apa aja masih aja memberi rezeki Allah Ta'ala, masih memberi waktu, masih memanggil dengan panggilan hamba. Itu nang dimaksud. Tuhan mamadahi iblis, "Inna ibadi laisa laka alaihim sultan." Hambaku nang bujur-bujur hambaku, ikam kada kawa memperbudak inya, menjerumuskan inya sampai mati su'ul khatimah. Sekalipun hamba-hambaku tu menggawi dosa. Nah, maksudnya apa? Selama orang ini masih mengaji, mengenal Allah, tahu lawan mengenal dirinya sendiri, kehambaan diri sendiri, dan apa, mengenal ketuhanan Allah Ta'ala. Masih ingat inya lawan Allah Ta'ala. Nah, makanya sahabat makamnya itu selalu ingat zikir, pinandu lawan Tuhan. Jangan dikira sahabat tu kada bisa menggawi maksiat. Sejarah hibak, bahkan nang pernah berzina menyesal apa-apa ada jua. Tapi bedanya apa? Bedanya inya kada pernah tagawi maksiat itu karena lengah dari Allah Ta'ala atau karena meremehkan dosa, tapi dasar bujur-bujur karena kada tahan lagi. Ada kesempatan maka ada nih niat, tiba-tiba di hadapan mata apa tegawi, didatangi binian apa tegawi misalnya, menyesal. Lain nang napa digawi yo, duit banyak nah, anu, handak ganti rasa jua pang, misalnya muyak kan mencari sensasi baru ya, macam-macam. Ini lain pulang. Ini dasar orang nang ghalabathum anfusuhum, dikalahakan oleh nafsunya, tiba-tiba bebulik langsung. Nah, ini nang dimaksud, "Inna ibadi," wahai iblis, hamba-hambaku nang bujur-bujur hambaku, ikam kada kawa. "Illa manittaba'aka minal ghawin," kecuali orang-orang nang inya memang kada pernah mahamba diri, kada pernah tahu, kada pernah ingat lawan aku, inya bisa aja ikam perbudak atau bisa aja ikam jerumusakan inya sampai masuk neraka. Tapi kalau orang nang masih mahamba, inya pasti bebulik, betaubat, merasa menyesal. Nah, maka orang nang betaubat itu walaupun ada titik ganal, titik halus, mudah inya membersihi. Nah, maka akhirnya supaya kita kawa mengamalakan nang hikmah Athaillah nang ke-13 nih, supaya hati terang, supaya hati kuat maharit menjalani dunia. Karena apa? Nang "Ma ja'alallahu lirajulin min qalbaini fi jawfih," kita ini kada mau, kada mau ke timur, berarti kita membelakangi barat. Mun mendatangi barat, berarti membelakangi timur. Kada mau, ima atas ke bawah, ima, ya kah? Artinya nih, kenapa kita ngalih banar? menancap manggas atau beranjak atau berangkat suluk menuju kiblat kepada Allah Ta'ala, mendatangi Allah Ta'ala, mendatangi akhirat, memikirakan nih supaya sorong fokus mikirakan akhirat. Kenapa ngalih? Ya tadi kan hatinya tadi kada, hatinya cuman satu. Artinya kita ini masih dibebani berat, kada kawa bagarak karena banyak banar anu apa, bawaan nafsu ini nih, ya lah. Nah, kayapa sekira ringan dan sekira kita ini nang barat ini tarasa ringan, ya tadi. Kaya binian tadi, inya wani bacangkal, wani batukang demi manukarakan susu anak, padahal secara kudrat manusia kada tahan fisik. Ya tadi, mahar 9 bulan, maharagu bari makan ini, bangun tangah malam, manyasah anak sambil handak manyuapi sapiring nasi, anak lagi main keleker, betelanjang, kada babaju, bapakai pampers, pakai pupuk, pupuknya hibak lawan tahi pulang. Nang kuitan nah manunggui nah sambil, kenapa segitu? Ya, nang lakian mintu jua nah bacangkal bagawi kada apa-apa, iya, iya kah, mau dihina bos inya, atasan inya, dimanfaatakan atasannya apa, hakun aja inya maharit karena di hati inya itu ada anak bini, ya kah? Nah, artinya nih supaya sama nih, kalau binian haja nang jar berjuang, kami pang jar, ya sungai nah, timbul ulun kena nang di, ya kah? Jadi ya kah? Kenapa? Ya karena di hati, hati itu ada yang maulah sesuatu nang berat merasa ringan. Karena di dalam hati sudah apa, terekam atau jar kita menempel cinta anak, cinta bini, cinta anak, cinta laki, ya kah? Jadi kita ini cuma bukan mahilangakan cinta kita kepada dunia, tapi maalihakan cinta kita kepada akhirat tunggal dikitan. Lalu pang, berarti orang ini banyak disalahpahami. Orang beriman itu berarti di hatinya cinta akhirat aja lah. Berarti kada mungkin orang beriman tuh di dalam hatinya ada cinta dunia, kada mungkin aja. Nah lah, orang beriman itu bisa aja di dalam hatinya masih ada cinta dunia. Yang penting kada lebih dari 50%. Beda-beda iman, beda-beda jua, beda-beda ilmu, sedikit banyak beda jua iman. Iman banyak sedikit, beda jua dorongan hati. Mau kada bacangkal, mau kada bauyuh, mau kada tahan banting, mau kada siap dihina urang, disambati miskin, disambati apa, mau kada. Binian neh, lamun inya hatinya sudah 60% tah akhirat, 60% tah Tuhan, 40% aja lawan dunia, inya kawa haja nang tulak besaruan pakai daster paribahasa. Ayo sambati, sambati sini, sini sambati, sambati. Oh, ya kah? Ayo sini, sini sambati. Aku tuju badan takarun sambati sini. Pian marandahakan aku masih pujian, aku lebih rendah daripada aku tuh orang mati sudah. Ayo puji, kada apa-apa. Ya kah? Santai aja ya. Kada apa-apa, inya tulak bersandal sapit inya saruan. Anggap ja latihan. Anggap ja latihan coba. Artinya kadanya menyuruh bujuran jua pang maksudnya, maksudnya itu artinya ya kah, artinya nih yang mengontrol, mengendalikan pian tuh lain muntung tetangga, lain muntung wanita-wanita sosialita, ya kah? Ya lah, artinya pian mau dasar nukar baju nang hanyar karena dasar hati handak, duit ada, kada mencicil tak ada. Nang wahini kan banyak nang mencicil binian nih. Ya kan, 1.500.000, oh, 3-4 bulan hanyar lunas. Tapi balum DP sudah dipakainya gasan hari Minggu. Nah, ini kenapa? Ya hati tadi, hati. Hati ini masih dituhani, hati masih menuhani takutan lawan, inya kada takutan lawan Allah Ta'ala, tapi lawan mulut tetangga. Ya kah? Mulut, nah, ya kah? Jadi akhirnya itu pang nang beribadah kah. Jadi makanya tadi ulun ulangi, niat itu bukan nang di, ikhlas itu sulit kalau hatinya itu lain. Makanya tadi contoh apa malam tadi ulun contohkan, ya kah? Niat itu dorongan, bukan rancangan diulah-ulah. Contohnya ya tadi, ulun lagi bapander kaya ini ya lah, haus. Kenapa haus? Rakungan karing. Ketika ulun haus, akal ulun langsung connect. Apa, akal ulun connect bahwa jar akal supaya hilang haus minum banyu. Hati ulun diberi sinyal oleh rakungan, jar rakungan aku haus, memberi sinyal kepada hati. Akhirnya hati kan, hati itu kan, kalbu itu ketuju nang nyaman dan benci lawan nang sakit. Jubilatil nufus ala hubbi man, ya kah? Akhirnya jar hati, timbul hati katuju lawan banyu. Pian kenapa kada terpikir handak makan, kanyang parut. Kapan hati pian katuju lawan makanan? Ketika lagi lapar atau liur lagi. Nah, anu jar, anu, lawas banar guru nih, anu, pengajian, anu, liur pahit sudah. Handak mencucul sekalinya. Ya kah? Jadi kapan jadi hati mendorong supaya mencari banyu, mencari rokok tadi? Karena ada sinyal tadi apa? Karing, liur pahit, rakungan karing. Timbul mencari banyu, lalu mengirim sinyal ke tangan. Nah, membuka muntung. Itu yang namanya niat. Niat itu dorongan. Kenapa jadi mencari banyu? Karena haus. Nah, jadi sah jaku karena haus sebetulnya, bukan karena Tuhan menyuruh atau apa, ya kah? Nah, jadi ketika kita misalnya dijamu tamu atau dijamu urang, dihadiahi urang, koler makan, kada nafsu makan, tapi karena niat mahimungi hati urang, karena kalau mahimungi hati urang dapat pahala lah, disayangi Tuhan, akhirnya sorong minum padahal kada haus. Jadi niat ikhlas kada ikhlas, dorongan tergantung napa nang ada di dalam hati nang dikatujui nang kada. Nah, jadi kita perlu cuman maalihakan sedikit. Nah, apa dalilnya bahwa orang beriman itu sah-sah aja kalau inya di dalam hati masih ada cinta dunia? Apa dalilnya? Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum kahubbillah. Sebahagian manusia atau kebanyakan manusia. Kebanyakan manusia inya selain mencintai Allah, ada jua mencintai selain Allah. Inya menjadikan selain Allah itu sebagai apa, target cinta jua. Nah, jadi ya kah, jadi pian tenang aja, mungkin pian, jadi kalau pian ragu-ragu, aku nih, aku pinanya aku nih kada wali, soalnya aku nih masih cinta dunia, kada. Bisa aja pian nih wali, bisa aja. Yang penting cinta dunianya itu jangan mengalahakan cinta akhirat. Tapi mun kawa ya dinaikakan jua sedikit, naik kelas jua sedikit, jangan asa iya sudah. Nah, apa dalilnya? Yuhibbunahum kahubbillah walladzina amanu, orang nang beriman, asyaddu hubban, lebih mencintai Allah dibandingkan selain Allah. Jadi mun 30 persen, 20 persen, ya mudahan pian 1 persen aja lagi cinta dunia, 99 persen cinta akhirat. Amin. Allahumma. Jadi tergantung cinta kita seberapa. Jadi maksud ulun apa? Pian jangan putus asa kalau masih ada cinta dunia. Ulun soalnya sama aja jua. Kita ini berataan sama aja kacau jua berataan. Ya kah? Ini pang. Ya kah? Jadi cuman berapa porsi, berapa kadar, berapa persen, nah itu rahasia masing-masing. Jangan-jangan kita gin kada tahu berapa persen. Jangan jua parasa diri, "Oh, aku 30 persen aja cinta dunia." Padahal hati itu menunjukkan apa, sikap ghalib, kebiasaan kita nang zahir, nang kita gawi hari-hari itu ghalibnya tah menunjukakan isi hati. Pian lihat ai napa nang pian kaji, napa nang pian tuntut. Seberapa semangat, seberapa pian wani meninggalkan kesibukan dunia apapun alasannya demi ilmu nang mencari akhirat. Nah, jadi, nah, sekarang ini kuncinya kita simpulakan. Maka ketika seseorang sudah, maka berarti apa ilajnya, terapinya? Pertama, berusaha semampu, sekuat mungkin menjauhi maksiat. Bukan artinya bersih dari maksiat lah, berusaha semampu mungkin menjauhi maksiat. Artinya bukan maksum, Nabi haja nang maksum dari dosa. Umbah pang maksudnya apa? Menjauhi semampu mungkin dari maksiat, artinya jangan sampai tagawi kecuali dasar lagi kada ingat, lagi lengah, lagi karena kesempatan mendesak, karena kemudian andai kata tagawi maksiat langsung haja betaubat. Caranya, di antara caranya tu apa? Ingatakan, kehambaan kita itu adalah status asli. Kita ini biar manggawi, "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Tuhan kada harapan manyiksa orang nang baistighfar. Pian ahli ibadah kah, ahli sumbahyang puasa kah, atau ahli maksiat, istighfar itu jadikan bentuk kehambaan kita lawan Allah Ta'ala. Jadi, aku kada tahu, aku ni badosa kah, kada kah, banyak kah, sedikit kah, pokoknya aku harus ada bisi wiritan baistighfar, bataubat lawan Tuhan. Kenapa? Karena aku hamba, sidin tu Tuhan. Hamba itu kayapa aja, tempatnya salah. Barang ai salahnya di mana? Banyak. Sumbahyang layau, kada khusyuk lah, kada ingat dunia lah, anu, hati kada, hati buruk sangka lawan urang, hati kada nyaman. Pokoknya yakini aja tah, sudah. Yakini aja nang ngaran selama kita hamba, selama itu jua kita ini banyak salah, kakurangan. Jadi istighfar, taubat tu jangan sampai ampih. Pian sendiri marasaakan iman pian itu tumbuh. Kayapa tumbuh iman? Banyak urang waktu inya jauh dari maksiat, di HP aja melihat, "Uh, pina nyaman banar nah, handak tagawi." Pas dihadapakan, di hadapan, langsung ciut, hilang tiba-tiba. Banyak urang kaya pas di hadapan maksiat, kada jadi, astagfirullahaladzim. Padahal waktu jauh rasa panasaran. Banyak urang kaya itu. Kenapa? Imannya masih ada. Ya kah? Ulun misalnya waktu lagi, ini bekisah lu, anu, sedikit lucu lah. Ulun pertama kali, ulun lagi masa muda ya sama aja kayak yang lain, mungkin masuk sekolah pesantren, mahafal Quran apa. Tapi nafsu sama aja kayak urang ada bisi nafsu. Jadi ulun bekisah, ya kah? Mimpi basah nang gagal basah. Jadi ulun kada pernah, apalagi bahari, bahari kan TV aja nang ada, TV gin ya, andai kata jua ada tontonan iklan apa-apa itu kan seitu aja, kada kaya wahini internet, wahini lebih bahaya kananakan. Jadi dahulu tu ya tahu aja nang ngaran maksiat, tapi ngaran nafsu itu bisa aja, bisa aja ngaran, "Oh, ini pinanya nyaman apa." Pas pertama kali mimpi, handak mimpi basah pertama kali, ya kah? Ulun bakisah karena ulun anu, karena ulun menyesal bahwa itu hal biasa. Mimpi basah tu nah di hadapan sudah tiba-tiba bakajut, tempat kadada urang, kadada manusia, binian di hadapan kada babaju, maka artis pulang nih. Ayo bayangkan, hanyar melihat langsung ulun tinjak, ulun pakai batis, ulun tinjak, pakai batis, ulun tendang buritnya langsung. Ayo, kada, bapakku supan mimpi. Biar bujuran gin, apa? Akhirnya tabangun guring, ah, mimpi sakalinya. Ah, iya, menyesal. Jadi alhamdulillah, mungkin sampai ini ulun masih belum balik, soalnya kira-kira kalau tahu. Ya kah? Jadi intinya pian jangan memutus hubungan pian lawan Allah Ta'ala. Ulun lagi halus itu pang, kuitan kada pernah maniatakan supaya ikam jadi alim, supaya ikam ni, kada pernah. Kuitanku sekolahkan di agama, masukakan tahfiz. Ikam kolehan berapa juz, kutukarakan ini, ikam ini, mun kadada duit, sabar ai. Ya kah? Kada pernah walau terpikir. Jadi ulun umpat masuk tahfiz, melihat kawan hafal berapa juz sudah, lima, bersaing, bebalap-balapan, tujuh, delapan, tujuh, sembilan, 10. Setengah 2 tahun hatam Quran 30. Himung gin kada? Himung tah kada? Jadi ulun melihat wahini urang nang hanyar hatam Quran, manuntungakan hataman 30 juz lah, manangis inya. Jadi ulun kayapa garang rasanya ini, kada suah aku merasakan nang himung karena hafal Quran. Ya kah? Artinya nih, pian bisi anak, kada usah mikirakan nang muluk-muluk. Nah, anakku nih harus jadi dai sejuta umat, macam-macam. Santai aja. Yang penting inya gawian nang baik, inya kena. Nah, ini penting masalah pendidikan. Pian andak anak pian itu pakaian, wahini banyak urang meremehakan anaknya nang binian dipakaiakan nang rok mini, nang seksi-seksi apa, masih halus jar kananak. Padahal tanpa sadar, bujur inya kananak belum balig, bujur inya kada bedosa, pian nang bedosa. Kenapa? Pian sedikit demi sedikit mahilangakan rasa malu, supan inya mulai halus. Jadi inya mulai halus terbiasa sudah ngaran babuka salawar, babuka basalawar handap, baju handap, baju nang kisah jadi Barbie lah, kisah jadi boneka. Jadi inya ganal umur bujang, inya biasa ai kada basarudung, biasa ai inya basalawar ketat. Kenapa? Sifat malunya mulai halus. Jadi tugas pian itu tetap mempertahankan, kalau perlu menumbuhakan sifat malu, sifat katuju sumbahyang, gemar beribadah, gemar mengaji walaupun kada paham. Ya kah? Nah, jadi ini penting supaya melurusakan kesalahpahaman urang wahini. Ya, kita kembali ke hikmah dulu lah. Kemudian ketika orang sudah berusaha semampu, sekeras mungkin menjauhi maksiat, tegawi bertaubat, ya kah? Maka ghasyiyatul ghaflah, penutup hati, pelindung hijab hati yang namanya ghaflah, lengah, lalai dari Allah Ta'ala, sedikit demi sedikit akan terbuka. Kan hati nih hirang, hati kan tertutup dinding ghaflah, kada tapi ingat lawan Allah Ta'ala. Tapi karena bertaubat, beberasih diri, membersihi diri, betapas, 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 ya kah? Sedikit demi sedikit luntur tagar hati nang namanya ghaflah tadi, lengah, lalai. Kenapa? Karena inya membersihi dengan zikir, entah itu lewat istighfar atau salawat atau inya pokoknya zikir. Akhirnya inya membersihi ghaflah tadi, lengah dari Allah Ta'ala. Nah, dengan membiasakan zikir kepada Allah, maka inya akan masuk ke dalam makam muraqabah. Apa itu makam muraqabah? Makam muraqabah tu inya baibadah kah, sumbahyang kah, ke pasar kah, ke mana, inya selalu merasa diawasi, dilihati, dicelengi Allah Ta'ala. Itu namanya makam muraqabah. Kalau inya tambah menerusakan lagi, betagap, anu, mempertahankan jihad melawan nafsu, melawan syahwat tadi, inya akan naik pulang, imannya menaikakan inya sampai makam musyahadah. Apa itu musyahadah? Makam muraqabah dan musyahadah itu namanya ihsan sudah, makam ihsan. Apa itu musyahadah? Musyahadah itu artinya semua nang dilihatnya dari dunia, fasilitas nang diberiakan Allah Ta'ala, kenyamanan nang diberi Allah Ta'ala, itu semunyaan pemberian Allah Ta'ala. Mata kepalanya melihat dunia, melihat manusia, tapi mata hatinya terlatih, terbiasa melihat Allah Ta'ala. Sehingga apapun manusia, kaya apa aja baiknya, kaya apa aja buruknya manusia, tetap nang dilihatnya ada Allah Ta'ala di belakang. Artinya Allah Ta'ala yang menakdirakan nang kada baik, nang ujian-ujian ini, Allah Ta'ala jua nang memberi kenyamanan. Sampai akhirnya inya sedikit mujahadah, mempertahankan, tetap inya istiqamah nang kaya itu, mengingat Tuhan sampai nang hal-hal nang paling kecil diingatakannya. Ya kah? Banyu nang diminum, banyu Tuhan, Allah Ta'ala, ya kah? Angin nang dihirup, udara, udara Allah Ta'ala. Mahirupnya pulang paru-paru ulahan Allah Ta'ala, ya kah? Mata kawa melihat dengan cahaya, pencahayaan dari Allah Ta'ala. Makan, minum, napa aja dilihatnya Allah Ta'ala. Sampai inya tegawi dosa, bertaubat langsung, ingatnya lawan Allah Ta'ala. Nah, jubilatin nufus ala hubbi man ahsana ilaiha. Nafsu tiap manusia itu akan jatuh cinta lawan nang membari. Siapa aja berbuat baik lawan kita, al insan abdul ihsan. Manusia itu budak diperbudak oleh kebaikan orang lain. Yang maulah kita jadi langsung, kita dulu kada katuju lawan inya, kada kenal lawan inya, tapi inya ada maantari kita, langsung hati respect, senang lawan inya. Itu sudah manusia, manusia jar Nabi, al-insan abdul ihsan. Nufus, nafsu manusia itu dicipta, diprogram Tuhan senang, jatuh hati, sayang lawan nang berbuat baik lawan inya. Makanya binian nih kada kawa sedikit haja dirayu, digumbali sedikit, disayangi. Asa nyaman lawan sidin tuh jar. Hanyar diantari coklat, belum seperangkat alat sholat. Asa disayangi ulun. Ulun kenapakah jar? Ulun kada tahu jua lawan pian, dahulu ulun kada katuju lawan pian. Tapi wahini kenapakah asa nyaman lawan pian. Asa nyaman lawan pian. Ya, nyaman itu ya tadi karena ikam diperbudak oleh kebaikan inya. Iih, mun kebaikannya bujur badatang, ini kada. Sabar ja ikam. Hati kada kalain lagi, setengah tahun aku insya Allah badatang. Iih, mun jodoh, mun kada. Nah, jadi supaya kita itu kada diperbudak oleh manusia, kita tetap senang, kasih sayang, kita tetap berusaha belajar katuju sayang lawan berataan, nang baik kah jahat, itu tugas PR. Tapi tetap kita musyahadah wahdatus syuhud. Wahdatus syuhud lain wahdatul wujud. Wahdatus syuhud artinya kita menyaksiakan semua kebaikan di dunia ini adalah berian Allah Ta'ala. Ketika kita sudah selalu melatih, mengingatkan bahwa nang membari, nang menyamani, nang memfasilitasi, nang memperhatiakan, nang maurusakan diri, nang menuntungakan urusan sorong ini Allah Ta'ala, kayapa aja dibarii manusia kah, manusia kayapakah bejoget-joget di hadapan mata kita, tetap yang ada hati kita bertambah cinta lawan Allah Ta'ala. Itu solusi supaya kita ayo berbaur dengan dunia, tapi hati jangan lengah, terlena, jangan sampai kita menjual akhirat hanya demi recehan dunia. Ya kah? Jadi nikmati, tapi di balik menikmati itu pian ingat bahwa ini kenikmatan Allah Ta'ala, lain si A, si B, si urang sugih, si ini, si itu, si itu nang memberi, jangan. Sedikit banyaknya kita mau merasakan aja pian sorongan kena, ya kah? Kita pian berataan sapalih dan pian sudah pernah merasa. Nah, makanya dengan menyaksikan mukawwinul akwan, pencipta alam semesta, akan hati kita tidak lagi terbuka bagi tempelan-tempelan, lengketan-lengketan alam semesta. Ini nang jadi, ini kenapa jadi kita wahini kaya ini pina mengoler urusan dunia, mencari seribu alasan, urusan apa, urusan dunia mencari seribu jalan, urusan akhirat pintar mangarang seribu alasan. Ya kah? Mun sudah urusan tiket pesawat, urusan apa-apa, jam 4 pagi gin, jam 3 sudah di bandara. Tapi urusan nang keagamaan, urusan akhirat, apa ya, ya, Allah Maha Pengasih Penyayang. Ya, ya, bapaknya santainya lawas jua lagi mulai, ya kah? Intinya tah, kenapa ya tadi? Karena selama ini kita tertipu melihat alam semesta ini dengan hati kita, padahal Allah Ta'ala itu zahir kalau disaksikan dengan mata hati, batin kalau disaksikan, dilihat dengan mata kepala. Jadi kita biarlah mata kita, jadi kita seakan-akan melihat alam semesta ini adalah surat dari Allah Ta'ala. Kita jangan terlena dengan suratnya, tapi kita terlena dengan yang mengirim surat. Jadi kenyamanannya kah, kesusahannya, di balik kesusahannya kita tahu sidin handak menjauhakan dari nang bakal merugikan sorong, menyakiti sorong. Napakah, napakah, kada tahu. Wa fi kulli syai'in lahu ayah tadullu ala annahul wahidu. Di dalam setiap sesuatu di dunia itu ada ayat. Makanya di dalam Quran, ya kah? Makanya, wa min ayatihi manamukum bilaili wan nahar, wa min ayatihi, di antara ayat-ayat Tuhan, kalian dibuat Allah Ta'ala tidur pada waktu siang, pada waktu malam, dan bekerja waktu siang. Di antara ayat-ayat Allah Ta'ala, kalian itu mencari rizki dengan pertolongan Allah, dimudahkan rizki dengan pertolongan Allah. Di antara ayat-ayat kekasih sayang kebesaran Tuhan, an ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Tuhan maulah kalian tuh berpasang-pasangan. Litaskunu ilaiha, supaya kalian merasakan nang namanya sakinah, mawaddah, warahmah, tenang hati. Di antara ayat-ayatnya jar, dibarii keturunan anak supaya pian di usia nang 35, 27 nang sudah mulai begawi, becari duit, ada hiburan anak, ada pian bisi anak nang menghibur pemainan, anak nang hatinya masih tulus, bersih, pian sariki kah pian, inya nih, inya nang bujur, kita nang salah, kita sariki, inya kada dendam, inya tetap haja beparak, malupaakan segala kesalahan kuitan. Pian keluar rumah, behimat-himat pian mencari muha, padahal nang di luar rumah belum tentu 100% tuh tulus lawan pian di hadapan kaini, di belakang belum tentu. Tapi lamun nang di rumah, laki kah, bini kah, anak kah, kita miskin gin, bangkrut gin, masih umumnya tah masih mau narima. Kenapa? Tuhan mengirimi, menghibur, ya kah? Wa min ayatihi yurikumul barqa khaufan, di antara tanda-tanda macam-macam, ya kah? Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafi, di antara berputar siang malam, Tuhan ulahakan matahari gasan maatur jadwal tanggal waktu kita. Tuhan ulahakan bulan gasan maatur waktu malam. Banyunya wal bahri, ya kah tadi? Banyu yang diminum banyu Tuhan, angin nang dihirup angin ampun Tuhan, ya kah? Lalu tiba-tiba menyembah nang kada pernah jua memikirakan, yang pernah memikirakan sorong, menyelamatkan sorong mah, ya kah? Ya, siapa nang salah? Kada ingat lawan nang membari, akhirnya malah menyembah nang. Nah, maka dari situlah la ayatin liqaumin yaqilun. Selalu di dalam Quran tuh selalu itu adalah ayat, itu adalah tanda-tanda bagi orang nang mau beakal. Liqaumin yaqilun. Nah, artinya apa? Dikit-dikit Tuhan liqaumin yaqilun. Afala yaqilun, kada beakal kah inya? Bagi mereka nang, orang nang mau beakal, karena akalnya dipenuhi dengan ilmu mengenal Allah, zikir, ingat Tuhan. Orang itu haja nang mau paham, mengerti bahwa alam semesta ini tanda, tanda wujudnya, sifatnya, kebesarannya Allah Ta'ala. Orang nang kada beakal, kada mengenal ilmu, kada bazikir, kada ingat lawan Tuhan, inya kada tahu bahwa setiap kejadian, setiap benda di alam semesta itu adalah tanda wujud kebesaran surat dari Allah Ta'ala, ya kah? Jadi berarti kita ada bisi tugas mujahadah nafsu, sedikit demi sedikit membuangi mahabbatul aghyar, mencintai selain Tuhan. Kada apa-apa pian masih ada, biar ha lebih mendominasi cinta dunia, yang penting pian sudah tahu jalannya, pian tahu bahwa PR pian di dunia ini sebelum mati, PR-nya pian arahakan dulu kiblat bujur-bujur. Kiblat hati ke Allah Ta'ala. Kena urusan bausaha itu tugas tanggung jawab masing-masing. Kada kita menuntut orang lain, baik kita menuntut diri kita sendiri. Membawai orang, ayo, memaksa kada ada gunanya. Urus diri pian, tanggung jawab pian di kubur sorongan, di neraka sorongan, atau di surga sorongan, ya kah? Itu aja lagi. Nah, tinggal itu aja sudah, jalannya kayak ini, sebab musabab penyakitnya kayak ini, kenapa terasa berat atau ringan di hati ya karena kayak ini, ya kah? Itu aja lagi. Dan dengan nang tadi hikmah-hikmah nang sebelumnya, khumul atau uzlah, barii, sayangi, marasi diri pian. Dunia ini kada urusan pian hidup, bacari duit, mati. Kada gasan itu aja kalau hidup, ya kah? Di anu, jangan sampai artinya mati batuhan lawan alam semesta. Nauzubillah, ya kah? Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita husnul khatimah barataan, diberi taufik hidayah, diridhai oleh Allah Ta'ala setiap langkah jejak kita di dunia. Mudahan dikumpulkan Allah Ta'ala di dunia dan di akhirat dengan orang-orang saleh. Dengan niat itu tadi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.